Tatang, aganakaksan. Ay, nagsakit unay ti tiyanko. Ay, nay, apay, kabulanam unay a, Lala. Wen, Tatang, ay na, agsikal nga talagan ti tiyanko. Ay na, apay a dimo imbagbaga ngay tapno natulagko koma diay pangiluganan kenka a mapan idiay ospital. Ay, sapay awanda ita, ta nakabakasionda a sangapamilia. Tatang, inkay mangayaben iti sabali. Ay na, asino ngata ti maayaban? No ni Inggaw, nadadael met diay luganna. Ni met Kandraw, agrayuma. Ken na-hangover ni kumparek a Bantaur. Darasenyo a, maulawakon, nagsakit ti tiyan. Malala. Ay, mabiit la ngarud ta innak agbirok iti pangiluganak kenka. Ay, napaw, napanan ngamin daydiay nga inam aya. Ammona a kabulanam, ngem pumanasiar pay laeng. Lalaki ti impasngaymo, anakko. Wen ngarud, Nanang. Ket ayan ti nobiom? Ammona a nakaanakkan. Kaano ngay nga umay? Imbrekkon idi kalman, Nanang. Ania? Apay ngay? Sugador met gayam ti loko nga lalaki. Natiliwak nga agsugsugal. Ket gapu iti kasusugalna, nagadu ti utangna. Nautanganna kano amin nga kaarrubana. Ania? Isu nga imbrekkon a, Nanang. Ay, agbalin ngarud a single mom ti anakta no kasta, Kuring. Ket wen a, ania pay ngay? Ngem, well, sabagay, maymayaten ti kasdiay nga inaramidna. Ti panangisinana iti nobiona, ta narigat ti sugador nga agbalin nga asawa. Lakay. Uray saan a makiasasawa ti anakta, no sugadorto met laeng. Kaasi ngarud ti anakmo a, insan, ta awan mabangonanna nga amana. Uray awan mabangonanna nga ama a, basta saanak nga agsagmak iti sugador nga asawa, Lete. Ha? Kasla kaniam a, sugador diay asawam. Isu nga nailumlomkayo iti utang. Ta no kasdiay nga maabak ket umutang iti pagsugalna. Isu nga agkonkonsumisionka, di ba? Ha? Ay, wen ngarud, insan. Isu nga maymayaten ti agbalin nga single mom. Ngem ti lifetime nga agkonkonsumisionak iti sugador nga asawa. Sige, sumrekkan iti nanumo nga balaymi, Sauro. Agyamanak a, Lala. Umayka ta iyam-ammoka kadagiti dadakkelko. Kasano, tulagentayo kadin ti panagkasaryo, Lala, Sauro? Saan pay, Nanang. Ag-am-ammokami pay nga naimbag ken ni Sauro, a? Di ba, Sauro? Ay, wen, wen. Wen, Nana. Liklikanyo ngarud ti agkuyog a, tapno saankayo a mailaw-an. Ania met dayta nga ibagbagam, baket? Kasanoda ngarud a makapag-am-ammo a naimbag no dida agkuyog? Ket daytay duduada a ti kayatko a sawen. Ta nay, ammom met a nailaw-an ti anakta iti damo. Isu nga adda maysa nga anakna. Nanang, haanak nga nailaw-an. Siak ti nangisina iti ex ko. Saan nga isuna. Ay na, parehas met la dayta a, anakko. Dikay madianagan, Nana, ta diakto lokoen ni Lala. Uray dusaandiak, no lokoek ti anakyo. Wen, kasta ti kinapudno ken ni Lala. Sauro, masikogak metten. Ania? Ket, mayat a. Adianton anakta. Kanayonnak met ngamin nga iawid idtoy balayyo. Ania ngay ngarud? Nakalipatak ngarud. Ken adi-aditan. Isu a rumbeng la nga agragsakta. Saan a bale a ta ikasarka met. Tulagentayo ketdin a ti kalaysata. Sige ngarud, a. Sika ti makaammo, Sauro. Sauro! Woo! Ha? Ne, adi ni Pare Petong. Dagasannakon. Agbatika pay ditoy balay, ania? Uray ta adda met ni Nana nga kaduam. Papanam ngay? Mapankami makidaya idi bangir nga barangay. Inka maturogen, Lala, rabiin. Urayak ni Sauro, Nanang. Ay sus, dimo ammo no kaano a sumangpet daydiay. Isu a maturogka ketdin. Mapuyatanka laeng a manguray kenkuana. Ha? Rinugianna man ngaminen ti sigud nga aramidna. Kunak la no agbalbaliwen, ta adda kan a nobiana, ngem rimmuar man metten. Isu a sigurado, dua wenno tallo nga aldaw nga agpukaw daydiay, ta mapan manen agbartek. Ha? No kasta, sigud nga mammartek ni Sauro, nanang? Wen, balasangko. Ay, kunak la no agbalbaliwen, ngem immawag man diay kasinsinnan, nabarbartek kano manen idiay kasaran. Ania? No marugianna ti aginum, mabayag sa agawid. Isu a maturogka ketdin, balasangko. Lalaki manen ti impasngaymo, Lala. Wen, nanang. Ket ania't planoyo iti nobiam, anakko? Awan pay kadi urnongna aya? Sininaakon daydiay nga Sauro. Ania? Apay ngay? Artek met. Uray aw-awan a. Uray awan asawak no artekto met laeng. Diak kayat ti agsagmak iti bartekero. Ania? Ket addan anakyo. Kayatmo nga awan manen mabangonan ti anakmo nga amana? Kayatyo aya nga agsagmakak iti bartekero? Kayatyo nga agkonkonsumisionak iti agnanayon? Kasanon ngay no bugbogennakto? Lala. Isu nga didak man piliten nga makikasar iti artek. Uray awan mabangonan dagiti anakko nga amada. Ayos laeng kaniak dayta. Kabaelak ti agbaliw para kadagiti aginak, nana. Agbalbaliwak, basta saannak a sinaan a ti anakyo. Ay, ni Lala ti kasaritam, baro. Ish, kinasaritak ngarud ngem talaga nga dina kayat. Isu a dakayo man ti makisarita kenkuana. Sige. Ta padasek a kasarita, baro. Nakasagana kano nga agbaliw ni Sauro para kadakayo nga agina, anakko. Patpatianyo met. Imposible nga agbaliw daydiay. Awanen, naitulangnan ti kinabartekerona. Isu nga diak kayaten. Amin a tao, anakko, ket adda karbenganna nga agbalbaliw. Apay no ikkam iti maysa pay a tiansana? Ay, apay aya a piliten ni Lala makiasawa iti dina kayat? Adda karbenganna nga agpili iti pakiasawaanna, ta isu ti makidenna, saan a sika, baket. Ay, kaasi manen ngarud a ti maikadua nga apoko ta awan manen mabangonanna nga amana. Maymayaten ti kasta. Ngem ti agnanayon nga agkonkonsumision ti anakta. Naimbag pay ketdi ni Tatang ta maawatannak. Thank you a, Tatang, ta maawatandak. Diak ngamin kayat ti agsebba iti artek. Ta sigurado nga depdepakto ti babawik. Ay, wen. Ken siak ti tumakder nga ama dagiti appoko ta, baket. Di siak ti awaganda iti daddy no dayta ti problema. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw ania, ulitek. Duan ti tawen ti inaudi nga anak ni Insan Lala. Ay, wen ngarud. Ay, na, apo, nagwewelwelda sika. Daddy met ti awagda kadakayo, Uncle. Wen a, ta awan met ngarud amada. Di siak ti ibilangda a daddy-da. Siak ti ammoda a tatangda. Wen ngarud. Ngem, addan sa met manen nobio diay kasinsinko, ulitek. Ah, adda aya? Ne, diak ammo dayta. Adda, ulitek. Kanayonda nga agkuyog. Diyo la makitkita, ta saanna a yaw-awid ditoy lugartayo ti boyfriend-na. Kasta aya. Isu met la kanayon a marabian nga agkaawid. Di pay makatulong a mangaw-awir kadagiti annaknan, ta kanayon met ti iruruarna. Bareng agsimpa metten a diay kasinsinko, Uncle. Sapay koma ta finalen daydiay a nobiona tapno makiasawa metten. Kayatka nga ikasar, Lala? Uray siak, a. Kayatko metten ti agpakallaysa kaniam ta masikogakon, Rudy. Ay, kasta aya? Ay na. Maysa ngarud nga ama. Addanton anakta, Lala? Wen, isu nga sige. Ta ngay naam-ammokam metten ta nasingpetka. Awan ti bisiom. Isu nga kayatkon ti makiasawa kaniam. Ay, sige. Ngem diakon ayaban ni amangko. Ta saan a makabiahe iti adayo daydiay. Siak lattan ti dumanon diay balayyo. Sige ngarud, sika ti makaammo, Rudy. Agawidkami pay idiay lugar da Rudy, Nanang. Uray ta natulagen ti kasarmi, ania. Agawidkaminto laengen idtoy no dandanin ti kasarmi. Ay, ket ala a, ngem dagiti annakmo ngay, ikuyogmo kadi ida? Agbatida pay laeng, Nanang. Ta ne, aginawak ket pasaray madi ti riknak. Ala ngarud, agan-annadkayo iti panagbiaheyo, anakko. Kasano a mangasawaka a kunam ket awan pay maurnongmo, Rudy? Adda met ta inuangyo, Tatang, ken tay tarakenyo a baboyyo. Ay, awanen dagiti baboy. Nabayagen a nalakaw. Ken tay inuangko, inlakok met tay gatangko iti kuliglig. Awanka met ngamin nga agpastor. Ket ammom la ngaruden a diak unayen makapagna gapu iti nasakit a sakak. Sumanokayo? Dikay man sumanirmaw ket nay, nakasango toy nobiak. Ay na, naimbag no makaanus toy nobiam iti rigat. Apay, balasangko? Aniat' kinayatmo ditoy anakko? Nasingpet ken nagagget, Tata. Tatang, agnaedkami pay la ditoy balay, a. Agsublikaminto idiay lugar da Lala inton dandanin ti kasarmi. Makaammokayo. Ngem pangalaam ngay ti baboy a maparti inton kasarmo, Rudy. Ay na, naglaka ti agdiskitar. Ne, adda met manok nga insangpetmo, Rudy. Wen, ta agsidatayo man iti tinola. Sagpawanta iti papaya ken bulong ti marunggay. Ay na, nagimas ay. Ay, Tatang! Ay, ania ngay? Umayyo man partien toy insangpetko a sidaentayo. Ta nay, nabannogak a nagtartaray. Nay, nagtaktakawam manen iti dayta ngay. Ha? Tangiway-iway! Ibabainda ken ni Lala. Nagtakawam dita manok, kunak. Ginatangko, a? Ania ti nako nga ibagbagayo met? Ay, agtalnaka! Idiamon ti kasta nga aramidmo ta nakababain. Apay, kayatmo ti maipabarangay manen, Rudy? Agtalnakay man! Ti la ibagbagayo. Inkay kailuto daytan. No kasta, agtatakaw ni Rudy, Tata? Diak koma kayat nga ibaga daytoy kenka, ngem nasaysayaat no maammuam. Tapno mabagbagam diay anakko. Ket no kanayon a maipabarangay, ta kanayon nga agtakaw iti uray ania dita. Kunak a no nagbalbaliwen, ngem saan pay met gayam. Ania? Ay, bareng sika ti mamagbaliw kenkuana, balasangko. Isu a tulongannak koma a mangbagbaga ken ni Rudy. Apay a siksika a nagawid, Lala? Ayan ni Rudy? Diak nagpakada kanianan, naglibasak. Ania? Apay, nagapakayo? Saan. Mandiakon, naupayak kanianan. Agtatakaw met gayam daydiay. Ania? Kanayon nga maidarum, gapu iti panagtaktakawna. Ha? Diak la ketdi kayat ti makiasawa iti agtatakaw. Ket kasano ngaruden ti natulag a kasaryo? Ket mabalin met nga i-cancel. Basta madikon. Agtatakaw ti agbalin nga asawak. Uray aw-awan. Ket sa nagpasikogka manen a dagus, kasano dayta ngay? Aganakka manen nga awan ama ti anakmon? Tallon nga inauna dagiti annakmo. Pasikogka met ngamin a pasikog, a dimo pay ammon a naimbag ti ugalida saka agpasikog. Nanang. Ala, huston. Dimon sermonan ti anakta, baket. Ungtam man met ngamin toy anakta, lakay. Bagbagaam met tapno agnakem. Inton maminsan ngamin, ania, anakko. Kilatisem a naimbag ti ugali ti agbalin a nobiom, ha? Ammomton inton sumaruno, anakko. No makiayan-ayatkanto man. Ay, saanen a makinobio. Ha? Saan a bale ta addan annakna. Saankan a makinobio. Padasem ti makinobio, ta amangan no ania ti maaramidko kenka, Lala. Papanam manen, Lala? Saan a gapu ta nakatanggadka manen ket mapanka man agbiroken iti lalaki? Saan, Nanang. Innak man ag-apply para abroad. Ania? Ag-abroadka, anakko? Wen, tulongannak kano ni Auntie Anita nga adda idiay abroad. Ay, wen a, ta nasaok ngamin kenkuana idi immawag ti kasasaadmo. Isu a naasian siguro kenka. Kayatko ti ag-abroad tapno makaurnongak, Nanang. Tapno addanto pag-adal dagiti annakko. Wen, rumbeng laeng a panunotem ti masakbayan dagiti annakmo. Saan la a ti pagragsakam ti pampanunotem. Tallon dagiti annakmo a pasig nga inauna. Isu nga agnakemkan, anakko. Wen, Nanang. Idiamon ti lalaki, dikan maki-boyfriend. Tapno saanka manen a masikogan. Nay, laglagipem a, Lala. Trabaho ti papanam idiay abroad, anakko. Saan a tapno mapan agbirok iti lalaki. Wen, Nanang. Danagyon aya. Nagnakemakon. Hello, Lala. Hello, Nanang. Kumustakayon ngay? Nasayaat met, anakko. Awan ti rumbeng a pagdanagam kadagiti annakmo ditoy. Sika, kumustaka dita? Mayat met a. Adda ipadamagko, Nanang. Ania dayta? Adda foreigner nga boyfriend-ko. Ania? Ay, sus, ay, agtalnaka man, Lala. Di met kunak a dikan maki-boyfriend, anakko. Ay, final daytoyen, Nanang. Isu nga talaga ti pakiasawaak. Dikan maki-boyfriend, kunak. Basta ay-ayatek ti foreigner nga boyfriend-ko. Sige, ta adda pay aramidek. Bye. Hello? Hello, mabiit laeng, Lala. Lala! Ay na! Apay, apay? Ay, dianak ta lakay. Naki-boyfriend manen. Ay na, sigurado nga agsikog manen daydiay a balasang. Manayonan manen ti tallo nga apoko ta. Unay metten daydiay nga anakta. Talaga nagtangken ti ulona. Baybay-am. Saan a bale. Ta addaak met a loloda. Siak a ti agbalin a daddy-da. I love Lala and I want to marry her. Ha? Ay, yes. Yes, sir. Lala, siguradoka a makiasawakan? Amangan no agbaliwto manen ti panunotmo, anakko. Amangan no addanto manen pakaupayam kenkuana. Ket i-cancel-mo manen ti kallaysayo. Saanen, Nanang. Ay-ayatek ni Britney nga uray lumakayen. Nasingpet dayta. Ay-ayatennak, ken uray dagiti annakko ket ipatpategna metten. Ay, bala, ket makaammokayo ngarud. Agyamanak. Nalpas met laengen ti kasar da Lala ken ti foreigner nga asawana, lakay. Wen, baket, adda ginatangda a house and lot idiay siudad, ket innaladan dagiti appokota. Wen ngarud, makapaikawa met ti kaawanan dagiti appokota ditoy balay. Nay. Ay. Ni Lala ti umawag. Ay, mabiit laeng, lakay. Hello, Lala! Apay? Nanang, masikogak. Ay, ket nasayaat a, anakko. Awanen ti rumbeng a pagdanaganmi, ta addan nangikasar kenka. Wen, Nanang, isu nga umaydakayo sukonen. Selebrarantayo ti panagsikogko manen. Addanton foreigner nga apokoyo, Nanang. Ay na! Wen ngarud, anakko. Maragsakankami iti amam, ta adda met la nangikasar kenka, anakko. Nakaro ti kinaragsakmi nga agasawa gapu iti nagbalin a gasat ti anakmi, Manang Diana. Ngamin, nakatumpong iti nasingpet nga asawa ni Lala ket naragsakdan a sangapamilia. Ket ita, agiseskuelan dagiti uppat nga appokomi, ket napintas metten ti biag ti anakmi iti sidong ti asawana. Ala kastan ti pagayammo, Correct. Please like, share, and subscribe. Thank you.